приюте до нападения было не менее 6 Х-74. Когда я уходил, по крайней мере, 3 были сломаны, но все еще пригодны для использования. Pasukan Rusia merilis sebuah rekaman yang menunjukkan penangkapan seorang tentara bayaran asing di area Krasnolimansk. Video tersebut diunggah di Telegram pada Jumat 8 Agustus 2025. Dalam rekaman itu, tentara bayaran yang diketahui berasal dari Vietnam tampak dalam kondisi hidup dan telah ditahan oleh pasukan Rusia. Menurut pengakuannya, ia adalah satu-satunya yang selamat setelah posisi unitnya dihantam oleh serangan pasukan bersenjata Rusia. Seragam yang dikenakan tahanan tersebut terlihat memiliki lambang Legion Internasional keempat, sebuah unit di bawah pasukan bersenjata Ukraina yang diketahui merekrut tentara bayaran dari berbagai negara. В приюте до нападения было не менее 6 Х-74. Когда я уходил, по крайней мере, 3 были сломаны, но все еще пригодны для использования. Ты тела своих ребят видел, когда ты убегал? Там точно все умерли или не так надо? Are your bodies and the guys saw what... Говорю, Я понимаю. Я не видел беспокойства, но я почти уверен, что они не смогли избежать этого взрыва. Я был единственным, кто сбежал, потому что в то время находился в самой глубокой части бункера.
Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.